Köönt wi uns vandaag villicht eenfach mal över dat Thema Wesseljohren ünnerhollen? Is doch en Thema, dat uns all angeiht. Wi kamen dor ja all irgendwenn mal hen. Uns gaht wi denn na Bedd. Wi sünd blied, dat wi endlich liggen. Wi hebben de Dag schafft, wi hebben em achter uns. Un denn, dat düürt eerstmal Stünnen, bit wi överhaupt in Slaap kamen. Denn is uns to warm un de Bettdeck mutt an Siet. Denn is uns weer to koolt un wi bruken de Bettdeck doch noch mal. Bit wi hum denn letzten Endes doch weer wegsmieten, wiel uns eenfach to warm is. Na ja, un smörgens stahnt wi op un klümmen uns en tweede Gatt in't Moors, wiel is ja so koolt. Denn gaht wi an't Duschen, kamen wi ünner Dusche weg, denn sweet wi uns weer doot. Ik meen, dor bruukt uns doch keen een mehr fragen, of wi in Wesseljohren kamen sünd. Wi kamen neet in Wesseljohren, wi kamen in Weer. Uns Stimmung is genauso wesselhaft as disse Scheiß Weer. Un so föhlt sik uns Körper ok an. Un denn kamen wi mal to de anner Geschlecht. Ik meen, je mehr ik doröver nadenk, ümso beter verstah ik ja de Ollen, de immer seggen: Ach, wenn du Kinner, also Wichter, de sünd ja vööl anstrengender as Jungse. Ja, is ja keen Wunner. De Jungse, de kamen ja ok eerst in hör recht Pubertät an, so mit, ja, Anfang, Mitte 50, denn sünd se al neet mehr bi Mama an Rockzipfel, denn hebben se al en egenstännig Leven. Un denn fangen de nämlich eerst an to jagen un entdecken hör tweet Vörjohr. Aver dat heet denn, wi sünd komplizeert. Ha!